Hello mare kissing song. Norok by onek jeng love side hayakeba love ni koktomarok love story ni kokra khana laika. Pading ke jeng tirini simike kisa suk entertainment khailebane. Norok ni kisa suk sajang mutongke please like comment and share khairi di te channel kerta nai tongke subscribe khaina di hambai. Nobar phaike bulai kesamro kerai thangbayo nobar phaike bulai kesaro kerai thangbayo ketal babu mangkhe kesam babu no yakare thangbayo sabo abo norok no comment khai sadi dolrok ang salsa ketal girlfriend manmani ya gulo ani girlfriend call khai sahoro tini ani nogo kebu kere hinai hinke ang amsuke hamjangmani ya gulo ang daktino khari basa busugi no thangka borok ni nogo thangi nai male kubui no nogo kebu kere tala rejakmang hamjagmale omor no tongrinai Pia thunele amti borok se je tabu phano kebu ba hamjaya kho abo ge dolrok norok ba hamjaya kho ke tabu no hamjana star khasidi te kaisa kok dolrok noroni buri haya ke ba girlfriend tongo inkai amsuke maya khlaidi tangi himale botini kaisa ri chum paina pur dukano thangkai ulta palta khaine borok se botini nono choose khlayo inke chungwan chuge mano botini binu muchuk ma man khana hanai dolrok jotoni family o kaisa amute wan chukjang najar borok tongo jodi nung saimaya hinke abo sabo hanai hinke nung wan chuk dia abo nung sagno hanai dolrok kaisa ko na kaham ke wan chuk nai mani bredok 2 gonta te dugla mo basa o hinke kok sai manofu phia asugo hinke maya tangi maya himalai kiriti pho sana thangke sabo no kiri Lockdown ongnya ke chene ani nok ne borok wan chugo je ang single na hanai ani busa ke bu hamjak lai na hanai ang kaham ke por na hanai kobi ne botini confront khai phunu ri mangkha